Chasal horo Mongia kami thanani 34 Mile Salbagan amchaio kotorma kaisa buphang bai kalaimani bai damsa romwi muthupjagwi tongkha Assam Agartala lahar kotor. Paithago Teliamura bwkhaksteni SDPO Prasun Kanti Tripurani chaitongmung bai lamani buphang tanwi normani yagulo haino hai lahar twi chengphirkha thanglaisu. Chasal phungni simino haste gwnangwi phaijak tongmani watwi. Sapung romwi watwi phaimani bai chasal horo Mongia kami thanani 34 Mile Salbagan amchaio lama kwcharo bai kalaikha kotorma kaisa buphang. Abo bai damsa romwi muthupjagwi tongkha Assam Agartala lahar kotor. Srapsani bisingono khakni bwkhakno kwchaui tongnani nangkha kwbangma malkhungrok. Koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha Teliamura bwkhaksteni SDPO Prasun Kanti Tripura tei Mongia kami thanani police. Teliamura bwkhaksteni SDPO patimung thaio thangwi sogwimani yagulo amchaini lukurokni chubachu bai sak baithangno yago da tei ruwa nawi lamao kwlaijak buphangno tanwi lamani norkha Teliamura bwkhaksteni SDPO Prasun Kanti Tripura. Watwino watwi hwnyawi SDPO Prasun Kanti Tripura lamao kwlaijak buphangno tanwi normani yagulo paithago haino hai lahar twi chengphirkha thanglaisu. Abo police ni gari abo. এটা হচ্ছে চাকমাঘাট আর তেলিয়ামুড়া, মুঙ্গিয়াকামি মাঝখানে 34 মাইল নামে শাল বাগান। এখানে একটা বড় গাছ, দেখছেন আপনি, এখানে ওই গাছ ভেঙে পড়ে গিয়েছিল এবং হাই টেনশন পাওয়ারের উপরে, যার ফলে রাস্তা বন্ধ হয়ে গিয়েছিল। তো খবর পেয়ে সঙ্গে সঙ্গে আসি, আসার পর ওই লোকাল পাবলিক দেখুন ওই কুড়াল দিয়ে কাটছে, কোনো মতে রাস্তা আমরা পরিষ্কার করে দিতে পেরেছি। যদিও আমরা ডিজাস্টারকে খবর দিয়েছি, ওনারা আসার কথা, এখনও আসে পৌঁছেনি, তবে তৎক্ষণে কিছুক্ষণের মধ্যে আমরা ওই রাস্তা পরিষ্কার করে দিয়েছি এটা। Phiyaba a salo Disasters Management Team ni khoroksa adongrokno phano patimung thaio thangwi sogwimani nukliya amchaini lukurok. Patimungno twiwi dal bidal swngmung tisakha malkhung sonairokno khobwi amchaini joto lukurok. Khowai ni simi Biplopni kokthum, Chini Khorang.